Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfianiit maanna piareeqqippugut. Unammisut pissanganaqisut malinnaaffigivagut sungaartunik kiatillit ATA Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassak Tasiilaminngaanneersoq. Unammivaat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq. Muminnermi ATA sisamaraaqqalluni siuaqqavoq, Young Guns Futsal pingasoqaartut. Unammineq aallartisimatsiaannartoq kukkuluttornerup kinguneranik taanna piniarunanngeruttorluni. Arsaartinnerup kingorna Young Guns Futsalimi Sofus Poulsen siulliulluni isertitsinikuuvoq, taava 1-1-imut naligiikkallartilerlugit Johnny Kilimi ATA-mi isertitsivoq. ATA siuartillugu Lukas Sørensen 2-1-imut isertitsivoq. Taava naligiikkallalerput Aiko Nielsen isertitsimmat Young Guns Futsal marloraartillugu. Taava Miki Christensen ATA pingasoraartilluni isertitsivoq. ATA-llu isertitaat sisamaat Hans Maqip isertippaa. Taavalu Angutivik Fleischer aamma muminnissaq sioqqullugu Young Guns Futsalimi isertitsilluni. Uku unammisut tamarmik pinngitsooratik ajugaanissaq pisariaqartippaat semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaq annaassanngikkunikku. Naligiinneq SAK-p iluaqutigiinnartussaavaa ukua naligiiginnassappata. Taamaappoq. Naligiinnermut akissaqanngillat. Periarfissarsiorlualeraluarput. Mathias Mikaelsen. Periarfissarsioraluarmat. Målmandertillu paatsooqatigiinnikkut. Tassa taamaammat målmandit ilai sipaarsaanngivillutik ilisimatitsisarput arsaq nammineq tigusussanngorlugu. Suu. Kent Jeremiassen. Uutinnguaq Abelsen muminnissaq sioqqullugu suliassaqangaatsiarnikuuvoq. Muminnissaq sioqqullugu målinittortik siuaqataatittarlugu ATA tunioraannermi periarfissarsiortarnikuuvoq, takussavarput taanna maani mumereernermi toqqikkumaarneraat. Tassami målimi ataasiinnarmik unamminermi taama naligiiffiutigisumi målimik ataasiinnarmik kinganeq qajannarpoq. Suu. Ingammik taama nikeriataarsinnaatillugit målit marluk minutsiunngitsorluunniit isertinneqarsinnaasut. Milan Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Iliminillu tunisaqarani. Imaakkasingertaat. Siumut isimmissereersoq. Young Guns Futsal periarfissarsiorput, Nuka-Pia Broberg. Young Guns Futsalimi aamma maannakkut isersimaqataavoq Viggo Kuku Høy. Sinaaniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareeriartorpoq Angutivik Fleischer. Aputsiaq Andersen. Mika Thyessenimut. Nitsa iluatsinngimmat sinaaniit. ATA arsamik aallartitsivoq. Miki Christensen isertitseriaraluarpoq. Angutinnguaq Abelsen takanna piareereerpoq. Mika Thyssen. Sakkukinaarpaa inissikkusunnermik. Arsaartippoq Akkajuk Mathiussen, uanili periarfissarujussuanngooqtileraluartoq. Naalligianneqarpoq Miki Christensen. Aamma ajunngitsumik arsaq aallarukkaluarpaa. Suu. Miki Christensenip suli ingerlannissaanut periarfissaqaraluarluni. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Johnny Kilimip. Angutinnguaq Abelsen periataarluarallartillugu arsaq isinngilaq. Takanna piareerpoq Tom Imaakka. Aamma teqeqquaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Ungasianiit Aaku Nielsen isertitseriarpoq målillu uniorlugit. Tassa unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut ukua puljaqatigisaat SAK aamma Nagdlunguaq unammissapput. Taamatullu unamminerup kingorna aqagu Young Guns Futsal SAK-lu unammissallutik. Atia aqagu T-41-mut unammisussaavoq. Taamaammat suli periarfissat tammagaluarput. SAK semifinalimut angunissaminut periarfissaneqqasoq angusinnaassagunikku uku unammisut tamarmik pinngitsooratik ajugaanissaq pisariaqartippaat. Suu. Naligiinnarneq SAK-p iluaqutigiinnartussaavaa. Uani unamminermi Young Guns Futsal ajugaasuulluni unammineq naammassissagaluarpagu. Aqagu Young Guns Futsalip SAK-llu unamminerat kvartfinalepajaajussaaq. Suu. Aa, Atia isertitsivoq. Tommy Maakka isertitsisoralugu. Uangaanniit allaanngivinnami selvmålertumik. Aap. Måli marlunngoqqippat. Lukas Sørensen orlutinneqarmat. Atia arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Akkajuk Mathiussen. Isertitseriarnissamik Young Gunsinut periarfissiingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa Milan Kreutzmann Young Guns Futsalimi marloriarluni mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Unali unammineq mianersoqqussummik nittaavigineqarani naammassissaguniuk. Taava taakkua mianersoqqussutit nalunaarsorneqartut nungusarneqassapput, isertitsingajalluinnaqqissaarput. Kajuk Mathiussen. Okavia Broberg. Periarfissarsiorpoq. Ippassaq ATL-p nukippassuit atornikuuai SAK-mut unamminerminni. Unamminerup uuma naligiiffioqisup naammassiartornerani qanoq inissisimajumaarnera takujumaarparput. Takanna ATL-minngaanneersoq Mutsi Poulsen. Natammat Tunnerlukkunarami seqquminik. Ikiorneqaqqaalaarallassaaq. Anniarpoq. Kisianni qujanartumik nikueqqippoq kisianni misissoqqaalaarpaa isersimaannarsinnaanerluni imaluunniit paarlatsittariaqarumaarnerluni. Ikiorteqqaarnikuugami ungataaninngaanniit taamaattumik anisimagallaqqaalaartussaavoq Mutsi Poulsen. Ikiorneqartariaqalersoq målimiittuusup Akkajuk Mathiussenip arsaq tigummigaa dommeri unammineq unikkallartillugu siggarnikuummat taakanngaanniit aallarteqqinneqarpoq. Kent Jeremiassen. Okavia Brobergimut. Minutsit arfineq-aappaat maanna ingerlavoq. Ulorianartumik piipallaannarpaa Qooqa Lyberthip. Kingusinaarfigineqarami Aiko Nielsen takanna aamma utoqqatserfigereerpaa. Mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarpoq Qooqa Lyberth. Ilaatigut tupaqataanartarporluunniit nalunagu arsartut ilai ajoquseqqaneq sivisooq aqqusaareernikuugaat taamatut annerpallallutik nillerpallakkaangata. Aajuku annerpallannera suli nillerneruppalunngimmat. Suu. Assut annernarunartumik misigigunarpoq. Taamaattorli paarlaanneqarnissamik pisariaqartitserpasigani. Nukaapia Broberg uanngaanniit. Takanna qungujuinnarpoq Hans Miki Geislerip talia sumiissasoqarfigigamiuk. Akkajuk Mathiussen. Miki Christensen. Tassa aamma tamaviaarluarnikooqisoq ullumikkut. Suu. Tamuuna anisimallattaaneruvoq uani unamminermi. Aiko Nielsen. Suu, pingasut 3 mod 2. Arsaq qalaamut attuummat sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit arsamik aallartitsissallutik takanna piareersarput. Mathias Mikaelsen. Young Gunsikkut angummanniarunik qaqugumita aalajangissavaat målmandi ilanngullugu saassusseqataasalernissaa. Nukaapia Broberg arsaq isimmilluaraluarpaa kisianni tassa saamini taanna isimmissillutigilluarnerusaramiuk. Miki Thyssenilu Lukas Sørensen arsamut ajugaaniutilaavissorput, tallinik atuivallaartoqarsimasoq dommeriussersorpoq. Miki Thyssen takanna piareerpoq, minutsit arfineq-pingajuat maanna ingerlavoq mumereernermi. Tamarmik suli ataasiarlutik arsaqqittussaapput. Muminnissaq sioqqullugu arsaannerat imatut frisparkinik ikittuararsuarnik aqqusaarserfiusoq takoreerlugu maannamut katillugu sisamariarluni frisparkertitsisoqarpoq. Young Guns Futsal marloriarput, taamatuttaarlu ATA aamma marloriarlutik. Akkajuk Mathiussen takanna piareerpoq, dommeri aamma takannaareerpoq. Una nakkutilliisuni aaqqitassaqalaartoqarunarmat. Suu, utaqqilaarlugu. Rasmus Johansen. Ungataatungaa nakkutilliisoq allattuisunut arlaatigut ilisimatitsissutissaqarami. Dommeri siggaqajanngitsoq suli taakku inilerngusaatileriarput målip eqqaanni. Piareerput. Tamarmik illikartillugu inillertarpoq. Suu. Nuka Pia Broberg, kiumukanneq Aiko Nielsenimut. Tassa angummateqqinniarnissaq Young Guns Futsalimut nukinginnarsiartorpoq. Young Guns aqagu SAK-mut unammissaaq. Miki Christensen. Arsaq piipallaannarallarpaat. Arsaq inissilluarpallaannginnamiuk Mika Thyssen periarfissarsiorlualaaraluarpoq. Kisianni massakkut Young Guns Futsal arsamik tigummisorujussuanngoqqavoq. Suu. Taamaattorli ATR-miut imminnut illersorluarlutik. Imatut isertitseriarnissamut periarfissanik annertuumik takkussortoqarujussuanngilaq Young Guns Futsalimut arsamik tigummingaatsiaraluartut. Ja. Issiga. Målit sannerutaat eqquinnarlugu ATR-minngaanneersoq. Frisparkiugunaavikkaluarpoq aatsaannguaq. Suu. Angutinnguaq Abelsenip Aputsiaq Andersenimut, Angutivik Fleischer, Mika Thyssen. Puinnaavillugu illikarpaa. ATR-miut imminnut illersorluarput arsamik tigumminnittarnerat annikillimeeqqavoq aamma målimiittortik imatut siuaqataatippallaarunnaamillugu maannakkut arsaramik. Suu. Aiko Nielsen. Attoqallappaa Akkajuk Mathiussenip, taamaattumik teqeqquaniit Young Guns Futsal Arsamik aallartitsissaaq. Takanna Sofus Poulsen, 1-0-imut isertitsisuat, Young Guns Futsalit isersimaqataavoq. Aputsiaq Andersen kingusinnaarfigineqarami. Young Guns Futsal frisparkissaaq. Tassa frisparkertitsinerit nalunaaqutaqarsuup eqqaani allassimasut allannguuteqatsiarnikuupput, tassa taakkuugunartut ukua Rasmus Johansenip. Suu. Aatsaaginnaq allattuisuusunut ilisimatitsissutigisaa Young Guns Futsal marloriarluni frisparkertitsisimasutut allaqqaleraluartoq allanngortinneqarpoq ataasiarlutik. Frisparkertitsinikuupput Young Guns Futsal. Aputsiaq Andersen. Arsaq. Assa, illuartarigaluarpoq. Suu. Ulorianartumik pipallaannarlugu. Kisianni aamma nukersornissaat ATA-mut illersoq. Suu. Aatsiarneq atorlugu. Numereernermi arsaamik. Frisparkit sisamassaat. Mianersoqqussuaq aamma. Lukas Sørensen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aakakkua allattorneqartut. Iluarsitilaassagunarlugit ungataani akkutilliisup Rasmus Johansenip. Allattuisullu silataanilu nakkutilliisut isumaqatigiimmata takanani peqataagama tassa uaniittut nerriviup qaavani kisitsisinnguit nikisittakkat isumaqatiginikuupput avataani nakkutilliisup taakkua kisimi attortassagai. Aap. Aamma illit pingajussaa ATA frisparkertitsivoq. Aap. Takanna piareerpoq Sofus Poulsen. Aqqauk Mathiussen, kakkaak malunnissaaq, sakkortungaatsiartorsuarmi arsaq isimmippaa. Unammisaasa arlaata attoqqaarnikuummagu, assamminik taamaalillutik tigusinnaavaa. Mianersulertariaqassapput ATA-miut frispark massakkut sisamassaat. Aputsiaq Andersen. Takanna piareerpoq. Mianersoqqussummik soorlu tuniniaraa. Aatigooqqaaneq taanna. Aa. Atorneqassanngitsoq. Kaasarfissoriarmat una. Aap. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput. Passini annersissimagunarpaa AIK-p. Aap. Nukkiungaatsiartaramik siornani taamak assersuilluni tuneqqusaarnermi. Aaku Nielsen, qanormita. Isertitseriarnissamut periarfissarsivoq Angutivik Fleischer. Johnny Kilimip kingulliulluni arsaq attorpaa. Arsaq uninngavissimanngilaq, taamaammat målit saanniit. Peqeqqumiissagunarsi. Aa, suu. Aa, suu. Aap, taakani isimmikkaluarneqarfiata nalaaniit. Kisianni suu, målkastinngortussaagami. Aap. Minutsit arfineq-pingasut suli piffissaq annertuvoq. Futsalimi qanorluunniit pisoqalertorsinnaasarmat minutsip ataatsip iluani. Suu. Isertitseriaraluarput, Tommy Maakka isertitseriartoralugu. Team timeout. Young Guns Futsalinit piumasarineqarpoq. Tassami misiliinissamut allannguinissamut piffissanngorami. Suu. Qanormita iliorniarpat tusarnaaqataanialaariarta. Vi bliver nødt til at prøve et eller andet. Vi bliver nødt til at prøve et eller andet. Overtal. Overtal. Overtal misiliilaartigaarput, ja. Iluatsinngippat tiimassuugut. Misiliinnarlugu. Uatsila, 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 ila. Utaqqilaariarlugu. Takulaariarlugu una. Aajuna. Aa, hej. Unammilaarta. Suli taamatut arsarneq paavisorujussuarpoq. Sukkatsilaarsinnaavugut aamma. Ila. Kiattuarsuup. Angriberisarput. Vi kan godt gøre det hurtigt. Vi skal gøre det hurtigt. Så har vi 8 minutter, 7 minutter. Kom nu. Hey, en mod en, en mod en. Mål. Målimiittoq siuaqataallattaalerniarpasippoq Young Guns Futsalini. Kisianni aamma Aiko Nielsenip oqaatigerpallappaa maanna ippigisaqaleqqalluni. Taamalu iligiinnaamik pingaaruteqartigaluni. Uatsilaartorpaa målmandip siuaqataanissaa. Qanoq isumaqatigiissimassappat. Suli. Tassa 4 minutsit missaanni, 3-4 minutsit missaanniileraangat allatut ajornartumik siuartinneqartarpoq nalinginnaasumik. Kent Jeremiassen. Miki Christensen, ATM-ingaanniit, sinaaniit. Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq sinaaniit. Målmandi siuaqataavoq. Minutsit arfineq-marluk maanna piffissarivaat, målinik marlunnik angummateriarnissamut. ATR sisamariarluni frisparkertitsinikuuvoq. Young Guns Futsal marloriarlutik. Tassa torrallattaaq. Milan Kreutzmann isertitsisoralugu. Måli. Ataasiinnanngorpoq. Uku unammisuusut tamarmik pinngitsooratik uani unamminermi ajugaanissaq pisariaqartippaat semifinalimut angussinnaanissamut periarfissarfigissagunikku. Naligiinnartoqassappat tassa taanna immaqa SAK-p semifinalimut angunniarneranut iluaqusiiginnartussaaq aqagulu Young Guns Futsalimut SAK unammisussaalluni. Suu. Miki ilungersortorujussuuvoq. Aap. Illersortussat eqqarsaatigalugit aamma taamatut unikaallannermik eqqartorneqarsinnaasut ilagivaat målimiittuusermut siuaqataasalerpat. Joo. Qanoq assersuinermi nikorfaqatigiittoqassuga. Imakku aamma illersortuusut eqqartugassaasa ilagisarpaat. Suu. ATR-miut frisparkimik ataatsimik sanasimapput aamma oqaatigalugu ingerlatiinnarneqartumik taamaammat aatsaat tunniunneqarpoq frispark tallimassaat. Tassa tulliani frisparkilioqqikkuni 10 meteriminngaanniit straffissapput. Kent Jeremiassen. Angutinnguaq Abelsen. Aamma tassa frisparki tassani utaqqisarpoq taanna. Aap. Aamma. Immaqa oqaasissarinngisamini, aap, ajugaarusunnerup aqqani. Mianersoqqussummik tunineqarpoq ATR målmandia. Akkajuk, qanoq? Akkajuk Mathiussen. Akkajuk, suu. Strafferfigitinneq Christian Wiberg pikkoriffigigamigit. Aap. Taamaattumik paarlaakkallalerput. Meterinnillu qulinik una ungasissuseqarluni. Nuka Pia Broberg. Nalunngilluarpaa Christian Wiberg ukiut arlallit iligisarnikuugamiuk futsalimi. Ussersuuppaa. Suu. Takussavarput takannikorfaannarniarnersoq aamma isimmiliivippagu sassariataarluni. Nalornisitseriaasinnaavoq. Aamma taamaasiorpoq. Inissereernani isimmiliivinneranili nikinnermigut taama pivoq. Kisianni tassa maannamiit frisparkit unammiffimmi sumiugaluarpalluunniit. Team timeout, ATR-mi piumasarineqarpoq. Muti Lukas Qooqa. Aaqqi Miki, imaakka Muti. Lukas. Akkajuk, hej. Overtaliluamortimi. Taamna. Eqqartuinnarlugu. Nalunaasumik tilumut overtalerput. Uguana imaasiitsoqquq. Una akia. Uanga pata. Uanga tinngilaq. Aluatsuatsi aamma ammukaqarpa. Uanngaanniit oqaaseqassagussi. Ammukappoq. Suli ammukaatsaavoq. Uanga qiiarpa. Nalunaasumik iteqqittila. Tiakkuna. Uanga alimaliluaannartut, tiakkuna alimaliluaannartut. Uanga tukkaliisinnaapput ammoqammu. Qimaqqalaaqattaarnanga. Ai. Qaatui. Uanga arnaqarsinnaavoq. Dobbeltpres. Uanga tornani qeqqani. Mooriaqatta, hai, mooriaqatta, mooriaqatta. Tassa unammineq aallartimmalli iluatsisimaartumik ippassarlumi aamma atortaqattaagartik. ATR-miut atorniarpaat Akkajuk Mathiussen siuaqataallattaanerulissaaq. Arsaq sinaanut anivoq. Young Guns suli minutsit arfinillit piffissaqarpoq. Angummateriarnissaminut naligiinnarpata SAK iluaqusarneqassaaq semifinalimut anngunniarnerani. Ukuali arlaat ajugaappat suli aqagu unammineq kingulleq naammassitserlugu pissimasoqaqqaarallassaaq, asulu kingulliullutik Young Guns Futsal aamma SAK aqagu unammissamaarlutik. Young Gunsermiut ittortik iserteqqissanerlugu. Milan Kreutzmann periarfissarsitinngajaavippaat. Minutsit tallimaajunnaarput. Piffissarli sivisuvoq. Aajuna ATR isertitsivoq, Lukas Sørensen isertitsisoralugu. Kisianni suli Young Guns Futsal angumersisinnaavoq. Minutsit tallimangajaat piffissaq suli sivisuvoq. ATR-lu tallimariarluni frisparkertitsereernikuulluni maannamiit frisparkit tamarmik meterinik qulinik ungasissusilimmiit strafferfigineqarnermik kinguneqartartussaallutik. Suu. Ippigisaqaraluarluni Aiko Nielsen iserpoq. Tangua maqaasisara Aiko iserpoq tusialaarluni. Ajornerusimannginnami imaluunniit ajugaarusunnerup aqqani. Aap. Aputsiaq Andersen. Aqqajuk Mathiussen misiliigaluarpoq. Angutinnguaq Abelsen siuaqataanikuummat. Aputsiaq Andersen. Tassa Young imaluunniit ATR soqutigiinnarsinnaavaa taamatut tunioraatigerusaartoqarnera. Suu. Sekundit ingerlarujuussammata. Aiko Nielsen. Paarlatsissamaatigut akornanniit eqqaaseqattaappalupput. ATR-minngaanneersut frisparkertitsinersaartoqassasoq. Dommerip tikkuaqqasaata nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Tulliullutik unammissapput B-67 Nuuk aamma Nattoralik Paamiut. Nalunaaqutaq arfinermut. Tassalu arsaq iserpoq. Tassa taama naleqariasaarsinnaagami taama tallimaalluni saassussinermi. Arsaartinnermi presseripallanngikkaanni. Mutsi Poulsen isertitsisoralugu. Måli ataasiinnanngoraluaraat massakkut pingasunngortipallapput. Kisianni soorunami misileqaannginnavittariaqarami. Suu. Annaasassaaruppoq Young Guns Futsal. Misileqaannginnavittariaqaramik målimiittuusoq. Iluaqutaanaviannginnami unitsikkaluarunikku misileraannertik, suu. Arlaannik siuaqataavoq målmandi. Aiko Nielsen, Mika Thyessenimut. Straffe. Allatulerineqarpoq. Meterinik qulinik ungasissusilimmiit strafferlutik isertitseriassapput, aamma Christian Wiberg iseqqilerpoq. Takanna piareeriartorpoq Mathias Mikaelsen. Aamma uku unammisanik nalunngilluaramik. Aatsaannguaq strafferfigineqarnermini takanani titarnerup killingani nikorfasinnarluni sassarternermigut iliuuseqarnikuuvoq Christian Wiberg. Aamma uniorput. Tassa sassarternermi isertitseriarfissaq periarfissaq annikillisarami taamaalilluni. Suu. Taavalu aatsaat isimmiliivinnerani taamalu. Suu. Sassartertarluni aalajangernissaanut piffissaq sivikitsuararsuanngortillugu. Imaannertik siuarteqqittariaqassavat. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Kent Jeremiassen. Aputsiaq Andersenimut. Nukiorteriarlugit massakkut. Aap. Imminut apulaarninnguit. Frisparkinnguutippat. Akkajuk Mathiussen isertitseriassanerluni imaluunniit tunniutissanerlugu. Kakkaammi isimmikkaangamiuk sakkortoq. Taamalu ungasik. Periarfissarsingajavikkaluarpoq Young Guns Futsal. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målitsaanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput, minutsit marluujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Miki Christensen. Aana periarfissarsilluaraluarput. Iluatsinnaguli. Aputsiaq Andersen. Mika Thyssen. Iluatsingajavikkaluarpaa. Imminut illersorluaqqat ATR-miut. Målit inisseqqaarneqassapput nikinnikuummata. Målit nikisinnagit nikorfaniartuusaarput. Aajuna Angutinnguaq Abelsen isertitsivoq. Young Guns Futsal tallimaraartillugu. Maannali minutsi ataaseq sekundillu 14-it amigaataasut målini nikingassutaasut marluulerput. Suli angumerineqarsinnaavoq. Suu. Naligiinnarneq allaammi ajugaaneq Young Guns Futsal eqqarsaatigalugu. Frisparkillu nalilerpaat. Avasi. Straffe. Dommerit oqaloqatigiipput una qanoq tunniunneqartinneqassanersoq. Indirektiugami soorlu. Aap. Frisparkinnaassagaluartoq. Straffit marluk isertinneqanngitsoortittarnikuullugit Christian Wiberg takanna piareerpoq. Tamatumuuna Kent Jeremiassen strafferluni isertitseriartuussaaq. Aamma isertinngilaat, aammalu tullia ingerlatiinnavik Christian Wiberg passerluarlugu. Periarfissarujussuugaluarpoq marluk tulleriiginnaat. Suu. Tassa taanna qangali Christian Wiberg pikkoriffigigamikku. Siornaak pissartanngorniunnerat Maniitsumi pimmata semifinalimi pissanganartorujussuarmi unammineq sivitsorneqareersoq straffeqattaarnermik aamma naggaserneqartoq Young Guns Futsal arsaqataaffigalugu Christian Wiberg taamani aamma Young Guns Futsalip. Aappassaa attoramiuk, naloruinnikuugamiuk suli attorneqarani akeqqamik. Taamaasilluni. Aamma straffeqqissapput. Naa, indirektiugami uani frisparkissapput. Aap, frisparkis dommerit tallini. Kiveqqagamiuk suu. Aamma taakku Paul Olsenip tallini kivissimasoq eqqartuleruttorlugu una. Tassa ukiut marluk matuma siorna Christian Wiberg Young Guns Futsalit taamani finalimut angummata Maniitsumi. Aap. Unammineq sivitsorneqareersoq straffeqattaarnermik naggaserneqartoq. Tassani sunniuteqaqataalluni taamani Young Guns Futsalimi finalimut angutsitseqataanikuuvoq. Isimminnerluppaa. Sekundit 48 amigaataapput. Futsalimi qujanaqutaaq piffissaq unitsittaramikku taamak asuli piffissaajaataanermik kinguneqarsinnaasut periutsit imaallaat atorneq ajorpat. Lukas Sørensen isertitseqqippoq. Matugunarpat. Suu. Taamaasilluni ATA arfineq-pingasoraarpoq. Young Guns Futsal tallimaraartoq. Aqagulu ATA T-41-mut unammisussaalluni. Periarfissaqarluni suli pointinik pingasunik aamma pissarseqqissinnaanissaminut. Suu. Paasiniarlualaarumaarparpulli aamma kingusinnerusukkut nassuiarumaarlutigu unammersuarnermut malittarisassat najoqqutaralugit pissutsit qanoq nassuiaatissartaqarumaarnersut. Arsaq ilaamut attuutinngilaalaarpoq. Aamma taamaallaat pujoralaanakkarpoq. Suu. Avitsiaq Andersen. Aana periarfissarsilluaraluarpoq. Periarfissarpassuaqartaraluarpoq atornerlukkamikkit tassa. Suu. Taamaallutik angummatinngitsoorput. Straffit pingasut. Suu. Meterinik qulinik ungasissusilimmiit. Målmandilu kiserngorullugu aamma pingasunik amerlanerugunarput. Sekundit ataaseq. Unammineq naammassivoq. ATA Tasiilaminngaanneersoq. Ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataanermini siullermeerluni ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni. Young Guns Futsal tallimaraartoq muminnermi. ATA sisamaraaqqavoq, Young Guns Futsal pingasoraartoq. Unakkut aamma qiimallit. Arsarluarnerpaamik taasissaagut. Imaluunniit taasissapput. Suu. Uggornaq Aikukkut taakku tusiangaatsiarlutik. Imminnut qujaffigereeriarpata arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqarumaarpoq. Miki Christensen isersimagaangami iligiinni sunniutilerujussuuvoq. Suu. Aqutsisuuttut pajaaq inissisimasarluni. Målmandia taama akiulluaqaaq. Suu. Suu. Miki Christensen. Taamaakkami. Ippassaq SAK-mut unamminermi aamma isersimarujussuareerluni unamminermi uani pingaaruteqaqisumi. Taama nukissaqartigisinnaammat. Suu. Aamma tupinnaq. Unammissuseq tulliit B-67 Nuumminngaanneersut aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersut piareeriarpata nalunaaqutaq arfineq tanneq qulit missaanni maani Sisimiut timersortarfianiit piareeqqissaagut maanngaanniit nipangerlalaariarluta.